Tuaj txog teb, lub sij hawm pob kws qhuav qhuav lauj, yuav tau ntais pob kws tiag tiag lauj. Tsis muaj pob li hab, muab cog tuab zog lawm ces tsis tshua muaj pob luj lauj. Yuav tau ntais lauj, tuaj leeg xwb ces ib hnub tuaj ntais ob peb kawm ob mus. Ib hnub rov qab tuaj ntais ob peb kawm ob mus li xwb lauj. Ntais tsis tau no. Cov no pob kws, cov no muab ua qos ces muab qhov nrog tag. Teb zoo li no, tuaj txog teb mas cov kho siab nyo. Tuaj muab cov no luaj muab ntauv ntauv tso rau peb tsoom Hmoob. Tuaj ncig teb tuaj txog thov neb pab mloog liaj teb no txawv tag nrho li. Teb no ces yog kuv li lawm. Teb no tsis ua es muab rau tus kwv ua, tus kwv muab cog qos xyoo no muab qos khawb tag ces ntshe yuav tuaj muab ua li cas, tuaj muab luaj luaj, muab hlawv rau txoj xyoo tshiab seb yog dab tsi lauj. Teb tsis zoo li thiab ces laj laj khwv laj laj ua noj kiag nkaus nkaus nawb. Muab khawb tag no ces li pom teb ho. Thaum tsis tau khawb qos mas tej no yeej los yog ob xyoos tsis ua xwb mas tauj mas loj li tauj niam tauj txiv ntag na. Tauj, cov li tauj tuaj txog teb pum teb li no mas cas kho siab thiab lauj. Qab ua dab tsi. Thaum ces poj niam wb ces ua qhov teb no, ua qhov teb no thiab mus ua qhov sab tim ntug kev ntawd xwb ces tau txaus noj lawm. Kuj tsis coob coob kuj tsis, wb muaj ob tug me nyuam, wb ob leeg xwb ces nws tias zoo zoo teb ces ua ib daim li no xwb txaus noj na, ua nplej na. Ib daim li no xwb ces tau mus li 20 30 nab nplej. Nws tias zoo zoo ces tej xyoo mas so tau tau nplej thiab. Txaus noj tsis li na, tsis ntshai tshaib plab li na. Ob peb xyoos no ces tsis muaj leej twg ua lauj. Poj niam los poj niam lawm poj niam thiab, tshuav yus xwb ces saib saib teb xwb, tsis kav tuaj nrog txog nrog teb no lauj. Saib saib teb cia li ntag na. Tuaj ntawm no yeej tsis muaj mam tsis muaj xeem dab tsi kiag li lauj. Rov qab tog tog ces yuav tuaj muab tej no luaj lawm. Teb no mas ntshe teb no nkeeb mas zoo hlais kawg nkaus. Khawb tas ces muab nqeeb luaj thiab. Tus kuv tau kuv qab kawg nkaus. Tus muaj li cas ua li xwb lauj. Xyoo yuav cas ua mas kuv tau ib cim noj thiab cov phooj ywg. Cov no yog tias teb tej tej mus rov qab muab laij, rau maiv laij los yog sis nyuj laij no ces pob kws rov qab zoo nkaus na. Pob kws mas tseem zoo kawg, rau chiv rau ub rau no mas pob kws mas tseem zoo tshaj plaws na. Tab sis rau qhov tias muaj ntsis nquag nquag ua mas ua tsis tau xwb os. Yog li nkeeg ua thiab no mas yeej ua tau noj kawg nkaus li na. Mas tias tuaj ua lub nyuam tsev rau ntawm no tau nyob no no, ntawm qhov so so. Tab sis tsis ua li thiab ces tsis muaj. Tsob tsawb no ob xyoo ntej mas yeej no noj tsis tag li, tsob txiv tsawb no noj zov no tsis xyuas tag. Qhov no na, qhov no ces ib niam qhov luaj, qhov no xyoo no xyoo thib ob. Niam qhov luaj me me ntxiv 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 ntawm no. Ntshe lawv thau kab xyoob tas, tsis muaj kab xyoob. Cov no muab cov qos tas ces nws zoo no, cov qos nyob ces nws zoo xwb. Qos tag, qab qab cuag li. Teb no, ob peb xyoo, xyoo no leej twg los nrog yus ua teb lawm. Nyuaj li lawm. Thov hawm mus txog rau peb tsoom Hmoob, thov neb pab mloog thiab muab tau tes. Kho siab kawg nkaus li thiab. Kod like, kod share thiab sub rau kuv. Qos no puab tsis coj mus ne. Thov neb pab rub kuv tes thiab mog. Vim neeg txom nyem thiab ua YouTube, seb puas muaj hnub neeg sawv li luag. Me qaib me npua sau hlo mus muag, kom tau phaj puav coj los nqis pab. Hnov hluas ua YouTube muaj nyiaj muaj tsheb, luag lub suab npe twb nrov mus deb. Kuv tseem ua teb khwv no li thaum lub neej tsis paub thiab tseem txom nyem. Hnub no yuav los hloov dua kev khwv, nrog luag sib tw khwv nyiaj YouTube. Thov neb pab sub kuv mas sub rau, peb sib pauv zog seb puas tau nyiaj. Qhov no lawv twb ua tsis ti tau heev, kuv mas ti ti ntawm qhov heev, ti ti kiag ntawm kuv ntag. Qhov no tsob ntoo no los tsob kuv twb ntuv tag tag nrho, tag xav muaj hlob li no. Ob peb rab qhov xyoob nyob kiag ntawm no, ntuv tag no ces qhov xyoob nyob tag. Ntev ntev lawm rov qab tuaj qhov teb tsis pom qab cas li lauj. Dej fab dej fab yog hav zoov xwb, tsis yog teb li. Hnov hluas ua YouTube muaj nyiaj muaj tsheb, hluas lub suab npe twb nrov mus deb. Kuv tseem ua teb khwv no li thaum lub neej tsis paub thiab tseem txom nyem. Hnub no yuav los hloov dua kev khwv, nrog luag sib tw khwv nyiaj YouTube. Thov neb pab sub kuv mas sub rau, peb sib pauv zog seb puas tau nyiaj. Ntiav rau leej twg khawb tau ces pab khawb, lawv tus muab khawb tag thauj tag, muag tag li lauj. Ces cov tshuav cov teb no ces seb yuav ua cas, cov teb no. Cov teb no ces yuav txom nyem los yog yuav ua cas. Thaum kuv tho txoj kev no, thauj thauj nplej ces thauj pob kws ces lawv cia paub kuv txoj kev no thiab lawv cia thauj thauj lawv qab thiab los. Sab kawg nkaus ntsiag teb os. Kho siab nyob xwb tiag. Tuaj txog nram tim teb no. Sab thiab, nce toj tsawv thiab. Cov av no yuav kom zoo zoo mas kuj tsis zoo, tab tsis zoo mas kuj zoo tsawv thiab. Kuv qhov teb no muaj nyiaj thiab, muaj dej mas kuv muab khawb ua liaj no ua ntag na, tab nyiaj los tsis muaj, dej tsis muaj thiab ces tseg ua teb xwb lauj. Lawv cov sab tom ntej no tej ces lawv ua ntxoov heev, lawv muaj qhov dej zoo ces lawv tso dej los ua liaj tag. Tshuav cov no ces yog tias khawb ces kuj zoo khawb ua liaj thiab lauj, tab tsis muaj dej na. Tsis muaj dej mas kawg nyuaj xwb tiag. Ces hnub no ces tuaj saib teb li no lauj. Rov qab mus nraim teb pem u, mus ua nroj rau pem u thiab. Mus saib nraim teb pem ntawd saib zoo li cas. Yuav rov qab mus teb pem lauj. Nyuaj tiag tiag li. Xyoo no yuav ua cas ua thiaj li txhawm tau daim teb no tawm coj los ua noj na. Ntawd ho kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus, tsis paub ua cas li. Nyiaj los tsis muaj nyiaj ntiav ho, ua los yus nkees nkees ua teb thiab. Hais txog ua teb mas kuv mas yog tus nkees tshaj ntiaj teb no lawm, yeej tsis xav ua teb li lawm. Tsis xyaum ua teb, ua teb kuj tsis paub, kuj ua me me, tab sis nkees nkees ua. Lawv cov tej nquag mas muaj zoo teb li no mas lawv yeej tsis txhawj li ntag na. Yus thiaj li nkees yus thiaj txhawj xwb ntag na. Xyoo no seb yuav npaj lub tswv yim zoo li cas coj los muab qhov teb no ua thiaj tau noj na, cov phooj ywg na. Tseem li no lawm xwb na.